Helo? Helo? Sa rwy'n yna? Hewcyn, wyt ti'n gwybod lle mae pawb? Na, Dan. Sgwni, dyn nhw'n dal yn ei gwlau. Neu'n hwyr yn cyrraedd capel y ffynon. Ti'n cofio llynedd? Oedd rhaid i chi gyd wedd i nerth eich penne am fy mod i'n dal i gysgu ar plant wedi cyrraedd. O, Hewcyn. Nid cysgu'n hwyr mae'r plant. Dwi'n cofio rwan. Tydi'r plant ddim yn medru dod ata ni capel y ffynon leni, felly dyn ni'n gorfod siarad efo nhw ar y sgrin. Helo, blant! Dida helo, Hewcyn! Helo, pawb! An, dwi'n mynd clywed dim. Os rhywun yna, helo! Dych chi am ddeud helo wrth Hewcyn, blant? O, ma nhw yna. O, jyst bod ni methu bod yn yr un stafell efo'n gilydd. O, An, dwi ddim yn hoffi hyn, wsti. Mae'r holl flwyddyn yma mor wahanol i'r arfer. Gawson ni'r holl wythnosa'n adre heb weld neb. A rwan, da ni'n gallu gwneud pethau Nadolig hyd yn oed. O, Hewcyn bach, paid â bod mor drist. Ydy mae 2020 wedi bod yn flwyddyn wahanol iawn a lot o bethau wedi newid. Ond mae yna un peth sydd byth yn mynd i newid ysdi. Be di hwnnw? O, dwi'n gwybod, dwi'n dal i bigon rwy'n ydw. Wel, wyt, gweitha'r modd. Ond nid hynna. Dwi'n dal i wylio Bangor y chwarae pêl-droed. Ar y teledu dwi'n gwneud hynny. Bangor! Bangor! Ydy, Hewcyn, ydy, mae hynny'n dal i ddigwydd, a dwi dal yn gorfod atgoffa di o bethau pwysig wyt ti fod yn ei gwneud. Ond nid y pethau hynny dwi'n sôn amdanyn nhw. Dwi'n sôn am Iesu Grist. Tydi o byth yn newid. Mae'r Beibl yn deud, Iesu Grist, yr un ydyw, ddoe a heddiw, ac am byth. Dyna pam ti wastad yn deud stori Bethlehem wrth ei adeg Nadolig? Ie, Hewcyn, dyna'r stori orau rioed ysdi. Stori wir sy'n dechrau efo'r geni a mae o'n stori byd i gyd heddiw. An, gawn ni actio fo efo'n gilydd? A be, chdi, Joseph a fi'n Mair? Ia, neu, allai cael ei bod yn frenin. Ond pwy gawn ni fod y bugeiliad a dyn y llety? An, dwi'n drist eto rwan. Di'r plantos ddim efo ni i wisgo i fyny a helpu ni gofio stori. Paid â phoeni, Hewcyn bach. Hei, mae gen i surprise i ti. Da ni di ffilmio rhai plantos yn actio'r cwbl. Ga i weld o rwan, An? Cei, siŵr. Reit, blant, steddwch chi lawr yn dawel, a da ni am fynd â chi nôl dros 2,000 o flynyddoedd i dref o'r enw Bethlehem, a'r noson brysur iawn i un dyn. Roedd gynna fo leti. Math o bed and breakfast i hwnnw. Ac oherwydd bod Caesar Augustus wedi galw ar ei bawb fynd yn ôl i'w trefi ei hunan i gael ei cyfri, roedd Bethlehem yn llawn i'r ymylon o bobl, a rheini i gyd eisiau rwla i aros. Roedd y dyn wedi bod wrthi drwy'r dydd, yn gwneud gwlau, yn croesawu pobl, yn gwneud bwyd iddyn nhw, a thwtio ar ei hola. A rwan, roedd o di blino'n lan, ac isio noson dda o gwsg, cyn dechrau arni bora wedyn, yn gwneud brecwast i'r holl bobl o gynnaf yn aros yn ei leti. Wel, am ddwrnod prysur. Pobl ym mhob man, mae Bethlehem yn llawn. A mae'r llety yma
yn llawn hefyd. A gyd dwi eisiau heno di noson braf o gwsg. Mae'n brysur yn Bethlehem, gobeithio fydd na le aros. Pwy sydd yn arwain? Diar. A pwy da chi? Fi di Joseph, a fi di Mair. A be da chi eisiau? Mae Mair yn disgwyl babi. Da ni angen llety aros yn. Wel, mae'r lle yma wedi bod mor brysur heddiw, mae pobl yn dod o bob man, a mae'r llety'n llawn, sgen i ddim lle o gwbl i aros yno fo. Be dwi'n mynd i wneud? Mae yna stabl draw fyna, o leia mae yn sych. Cerwch draw fyna, a newch yn siŵr, pidwch yn neud sŵn. Nos da. Nos da. Dyna dechrau da, de. Dir. Pobl yn dod o hwyr eisiau lle i aros, a sy'n lle yn y llety nag oes. Mae gen i gymaint o bethau i wneud fori. Yr holl fwyd i paratoi. Jyst noson braf o gysgu. Pwy sy'n neud sŵn allan fyna? Dir. Anrheg mae'n canu. Dwi erioed wedi cael rhywbeth o fel yna o blaen. Dir. Beth sy'n digwydd? Oes bach, mae rhaid i fi gael cwsg, neu fyddai'n dda i ddim fori ar holl waith mae sgen i wneud. Diwedd. Ych i braf. Diar. Mae yna rhywun arall wrth y drws eto. Pwy sy'n yna? A pwy da chi? O bugeiliad yda ni. A be da chi eisiau? Gael ni chwilio am Mair a Joseph. Diar. Wel, maen nhw yn y stabl fan draw. A newch yn siŵr bod chi'n neud dim sŵn o gwbl. Coeliwch chi ddim bugeiliad. Clwch ar y drws, eisiau gweld y pobl yna yn y stabl. Mae'r noson yma yn mynd yn waith ac yn waith. Yna gyd dwi eisiau gwneud i cysgu sŵn. Gobeithio bydd neb yn styrbio fi rwan. Be di'r golau llachar yna? Nes i adl ar llenni ar agor ar ôl yr angylion yna. Sbiwch. Seren llachar. Dwi erioed wedi cael seren bo llachar a hynny o'r blaen. Sparkle and shine. Mae rhaid i gair llenni na. Nes i agor nhw pan oedd yr angylion yn canu do. Dir. Pa fath o noson mae hwn yn troi allan i fod efo'r holl waith sgen i wneud fori. Dir. Yr holl bobl yna sy'n aros yma. Come on, neb arall.
i styrbio rwan. Dyna braf o'r diwedd. Dear. Mae yna rhywun arall yn crocio'r drws. Fy rhaid i fi fynd i weld pwy sy'n yna. Dear. A pwy dych chi? Ni ydych tri gwrdoeth. A beth ydych chi eisiau? Da ni yma i weld y brenin newydd. Wel, dwi ddim yn gwybod am dim brenin newydd, ond mae Mair a Joseph a pawb arall yn y stabl. Cerwch draw fyna a byddwch yn dawel. Wel. Oedd y 3 gŵr doeth fyna. Pobl wedi gwisgo'n grand iawn. A nhw eisiau gweld Mair a Joseph. Mae hon yn noson rhyfedd iawn. Mair a Joseph yn troi fyny. Wedyn yngylion yn canu. Wedyn bugeilied o bob bach. Bugeilied yn dod. Wedyn seren, llachar. A wedyn y 3 gŵr doeth yma. Be sydd yn mynd ymlaen yn y stabl yma? Dwi'n mynd i weld mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd fan hyn. Mae yna fabi. Be di enw'r babi? Iesu. A pam ydych chi wedi galw fo'n Iesu? Gan bod e wedi dod i'r byd i'n achub ni. I orwedd mewn preseb, roedd greu o'r y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chrib. Y ser oedd yn saethu ar dos fabamau, yn cysgu yn dawel ar wely oer. Da oedd hwnna Dean. Ti'n iawn. Mae stori am y baban Iesu'n cael ei eni ym Bethlehem yn aros yr un peth bob blwyddyn. Wel yndi. Ond cofia di, mae yna lawer mwy i stori'r Iesu, Hwcyn. Be arall sy'n o ta? Wel, yn y Beibl, dyn ni'n darllen am sut o Duw wedi trefnu bod Iesu'n cael ei eni nôl ganrifoedd lawer cyn hyn. A dyn ni'n cael lot mwy o stori bywyd Iesu. Mae yna lot am sut fuodd Iesu farw ac atgyfodi hefyd. Mae'r Beibl yn dysgu mae geni'r baban Iesu yn Bethlehem ydy'r peth gorau ddigwyddodd erioed i'n byd ni. A dyna pam da ni'n deud y stori bob Nadolig felly. Dwi'n meddwl mod i'n hoffi'r stori'n fwy na dim un stori arall. Cofian, y stori yma ydy'r rheswm pam da ni'n deud Nadolig Llawen wrth yn gilydd, yn te? O ie, wir, Hwcyn. Ond dwi ddim yn gallu deud Nadolig Llawen i fy ffrindiau eleni, nadw. Sut fedrai atgoffa nhw o'r stori heb ddeud Nadolig Llawen? Wel, beth am i ti anfon cerdyn at nhw, Hwcyn? Allwn ni wneud cerdyn dolig efo'n gilydd rwan, os offe ti? Ie, please, Ann. Helo yna blant, sut ydych chi? Yn enw fi ydy Elin, ac heddiw yma dwi'n trio meddwl sut fath o gardyn dolig fyddai'n ei greu i yrru i'n ffrindiau a'n heulu eleni. Felly o'n i'n gobeithio gan bod chi wedi clywed stori'r dolig, y bysach chi'n gallu'n helpu fi feddwl be fedrai roi ar y cerdyn. Iawn ta, ble nhw'n i gychwyn? Wel, ia, be da ni wedi ddysgu, mae
bod y stori Dolig i gyd am Iesu, y baban Iesu. A felly, nawn ni roi y baban Iesu ar y cerdyn. Iawn ta, be arall fedra ni roed? Wel, mam a dad Iesu lle, Mair a Joseph, nhw'n ni roi nhw ar y cerdyn. Ac, oedden nhw mewn stabal, doedden felly ni'n roed nhw yn y stabal, dyna ni. Ac mae'r bugeiliad yn dod i'w gweld nhw, felly nhw'n ni roi nhw ar y cerdyn. Ac, yr angylion na ddeud wrth y bugeiliad am ddod i'w gweld nhw, felly ni gael nhw. Ac wrth gwrs, y seren uwch ben Bethlehem. Ac os da ni'n rhoi y seren, felly ni gael y trigwr doeth oedd yn dilyn y seren. Ia, na ni. Be arall? Coedan Dolig. Da ni'n cael coedan Dolig, bob Dolig dydan, felly so all ni roi coedan Dolig. Da ni eisiau deud Nadolig Llawen, does? Ia, siwr iawn. Be arall? Canwylla Nadolig, Cosan Dolig, rholl addurniadau, ac wrth gwrs yr hen Sion Corn, fedra ni mai anhofio fo. Oce, na ni, mae genna ni gardyn yn fanna. Be am i ni edrach ar y cardyn i weld sut mae o byn hyn? Oce, dyna ni. Mae hwnna'n dipyn o gardyn dydy, mae o'n eitha llawn. Be di hwnna? Mae babi'n crio, dio. Ia. Da ni'n gallu gweld y baban Iesu ddim mwy na dan yn y cerdyn yna. Ia, dwi'n meddwl eich bod o'n bwysig i ni allu gweld y baban Iesu. Achos dyna'n bwy ma hanes y Nadolig ynde. Ac Iesu Grist ydy'r anrheg dolig gorau erioed. Achos na Duw roed i fab i hun i ddod i fyw yn y byd, yn ein plith ni, mwyn iddo fo allu'n hachub ni, a dod â ni nôl i fod yn ffrindiau efo fo. Felly mae hwnna'n anrheg go sbesial dydy, ac yn rhywbeth pwysig iawn i ni gofio. Felly be am i ni, Dolig yma hefo'n gilydd, trio cofio bod hanes y Dolig am Iesu, yr anrheg gorau un. Diolch yn fawr i chi am eich help, gobeithio newch chi joio gweddill eich diwrnod. Y fwyr! Amser y Nadolig, pawb yn brysur iawn. Siopau glethu pethau, sgleinio bel a mawn. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oll. Nadolig
sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw fawr. Ei gwallt yn ddu, ei wallt yn brwn, a tecwyn yn ei law. A beth sy'n eistedd ar y to, ar bwys y shifne fawr. Awr i blant, awr i blant. Helo! Helo! Dewch yma, dewch i weld. Awr i blant, o mae'n awr i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Dim mae straeon, crefftau a chaneuon gallai dysgu am fyw. Dim opsiwn sy'n byw. Awr i blant yn sbesial i chi, os da chi yn cael hwyl a sbri. Ymunwch gyda ni ar ddydd Sul, Rhagfyr yr 19 am 3 o gloch ar sianel YouTube Mudiad Efengylaeth Cymru. cyfoes. Nadolig Llawen i chi gyd. Yw neges ni i'r byd. Ond cofiwch adeg yma, America Bambach, yr adeg Nadolig Gorau. Wel, am ddwrnod prysur, bobl yn bob man, a mae'r llety'n llawn. Yna gyd dwi eisiau wan ydy noson dda o gwsg.